344,580 against the proposed special autonomy. Timor-Leste ida ba timoroan hotu, hamriik nu'udar nasaun ida, estadu ida, povu ida no rai ida iha mundu. Timor-Leste ho nia istória rasik, Timor-Leste ho nia memória rasik iha nia jornada naruk luta ba libertasaun husi dominasaun rai-li'ur nian. Entre istória no memória ne'ebé hakerek ruin no raan, terus no sakrifísiu oioin, rejista mós loron konsulta populár, loron 30 fulan Agostu. Rezultadu husi prosesu krusiál no markante ida ba ukun rasik an, povu livre, rai livre. Realizasaun konsulta populár hahú husi negosiasaun diplomátiku ida entre Indonézia no Portugal iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, iha loron 5 fulan Maiu tinan 1999. Indonézia reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru Ali Alatas, no Portugal reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru Jaime Gama, no testemuñadu husi Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan. Iha akordu ne'e konklui pontu importante sira kona-ba kestaun Timor-Leste, liuliu modalidade konsulta populár ba povu Timor-Leste, liuhusi eleisaun direta no kestaun seluk mak kona-ba seguransa durante konsulta populár. I am pleased to inform you that after a very productive and successful round of meetings in which a lot of ground was covered, we have an agreement between the Republic of Indonesia and the Republic of Portugal on the question of East Timor. Konsellu Seguransa aprova ona be, aprova ona referendu. Ami hotu viva kedas. Ami viva kedas, ami kuaze 40, 50 hanesan ne'e karik iha Bali. Ami viva kedas, ami dehan agora hotu-hotu tenke aprende inglés para prepara akompaña ONU. Liu loron hirak hanesan ne'e, ha'u simu telefone husi liur hatete dehan Antero, se bele dia 13 de maio, ó iha aviaun husi Bali ba Dili. Tanba Nasoins Unidas ninia ekipa na'in-tolu sei sai husi Dili ba ida naran David Wimhurst, ida seluk naran Colin Stewart, ida seluk naran Mark Waterman. Mark Waterman ne'e afrikanu-amerikanu ida. Bainhira kuandu ha'u tama iha aviaun, sira kala iha ha'u-nia foto be sira hase'e ha'u. Ami presiza apoiu, tradutores. Ha'u dehan ha'u bele halo. Ne'e ami bele halo. Entaun, kuandu mai to'o iha ne'e, ha'u reuniaun kedas ho estudante sira iha Fakuldade Edukasaun, i depois obriga ema hotu tenke aprende inglés. Aprende inglés. Entaun, lakleur, sira hotu organiza malu, fó sai iha média, dehan katak Dewan Solidaritas siap mendampingi PBB. Ba akordu ne'e iha loron 22 fulan Maiu tinan 1999, Sekretáriu Jerál Nasaun Unida propoin harii misaun Nasaun Unida nian iha Timor-Leste, UNAMET, hodi organiza no hala'o konsulta populár. Iha ne'ebé misaun UNAMET mós prepara kondisaun sira, liuliu mobiliza rekursu sira hodi servisu apoiu ba realizasaun konsulta populár ne'ebé realiza iha loron 30 fulan Agostu. The United Nations Civilian Police to help supervise the forthcoming vote on popular consultation in relation to the independence issue. Hafoin forma unidade resenseamentu eleitorál sira hodi rejista votante iha loron 1 fulan Juñu tinan 1999, reprezentante Sekretáriu Jerál Nasaun Unida ba Timor-Leste, Ian Martin, to'o iha Dili. No iha loron 4 fulan Juñu, bandeira Nasaun Unida hasa'e ofisialmente iha Dili. Iha fulan Juñu nia laran mós milísia pró-autonomia ne'ebé hetan apoiu husi militár Indonézia tenta halo aktu violentu oioin hodi halo perturbasaun ba prosesu rejistu ba votante sira, nune'e prosesu rejistrasaun adia ba semana tolu. Relatóriu husi Sekretáriu-Jerál dehan katak atividade intimidasaun nian husi milísia pró-integrasaun sira halo ema timoroan barak mak halai sai, no sira limita tebetebes kapasidade husi apoiante independénsia nian atu bele hato'o sira-nia hanoin no liberdade. Ema deslokadu hirak rai-laran nian kontinua sai nu'udar ameasa sériu ida ba prosesu konsulta ida kredivel. Rejistu ba eleitór sira iha Timor-Leste taka hafoin prolonga loron rua. Ema na'in 446.666 mak rejista an. Na'in 433.576 iha Timor-Leste, no na'in 13,090 iha sentru hirak iha estranjeiru. Naran datar tiha ona, ha'u hakarak Timor Atambrik. Dengan pendaftaran ini akan menuju Timor Timur lebih baik. Tama uma, sai uma, dera odamatan, atu ko'alia ba inan-aman sira katak dia 30 de agosto karik, ita hili maka ida-ne'e. Ita hili mak referendum. Balu ne'ebé mak povu balu, ita-nia inan-aman sira balu ne'ebé mak hatene hela. Maibé sira ta'uk, sira dehan hanesan ne'e, oan, husik bá vota maka ami hatete, ami hatene hela. Mas balu ne'ebé mak hanesan atu espresa nia sentimentu dehan hanesan ne'e, merdeka. Balu lae, sá funsionáriu sira, pegawai negeri sira, ó bá sira dehan alin, ami suporta imi. Ami labele hatudu ami-nia oin tanba ami pegawai negeri. Mas sira fó osan ba ita. Sira fó suporta. Dehan ami nafatin, ami-nia fuan ne'e iha. Ami fuan hakarak ukun an. Iha prosesu preparasaun konsulta populár, Forsa Armada Libertasaun Nasionál, FALINTIL, tama hotu iha kontenamentu, hodi obedese ba instrusaun hirak husi Komandu da Luta, hodi reziste hasoru provokasaun hirak husi militár Indonézia no milísia pró-autonomia. Kuandu momentu akantonamentu sira iha Waimori, iha Mioskutu, iha Odengkomo, iha Losai ne'ebá ne'e, orientasaun husi Maun Boot Xanana, Komandu da Luta, mak labele provoka buat ida, labele halo buat ruma. Se ita estraga buat ruma, ita oho malu ka ita halo buat ruma, entaun funu ne'e bele liután fali 24 horas mós iha. Entaun hotu-hotu kumpre ida-ne'e. Ne'e maka bele oho ita-nia família, ka bele oho inimigu, oho saida-saida, mas ita pasiénsia de'it. Porque momentu ne'ebá Indonézia sira kuandu ataka ita, ho intensaun ida para ita reaje. Para sira iha razaun katak iha Timor ne'e, perang saudara atau guerra civil ne'e sei iha, em que justifika sira tenke hela iha ne'e nafatin. Katak ita seidauk unidade ida. Sira hakarak lori razaun ida-ne'e para sira prevalese iha ne'e. Ne'e mak Xanana haruka ita dehan katak tenke halai, tenke halai susar. Iha prosesu kampaña eleitorál, independentista sira hamahan an liuhusi organizasaun Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense, CNRT, halo kampaña iha territóriu nasionál, hodi konsolida timoroan sira, nune'e hola parte iha konsulta populár, deside destinu timoroan sira-nian. Iha kampaña nia laran, hetan ameasa oioin husi milísia pró-autonomia, halo timoroan sira ne'ebé apoiu referendum susar, tanba milísia sira viola tiha akordu ne'ebé halo entre parte rua hodi garante pás no estabilidade iha konsulta populár nia laran. Balu ne'ebé mak lakohi ukun an, ó bá ne'e, sira menolak ó mentah-mentah. Ai, ami hakarak be autonomia, ami hakarak Indonézia. Imi hanoin dehan be ita ukun an ita han saida, han fatuk ka? Balu sei ko'alia. Balu sei hatete dehan hanesan ne'e, loos ona imi bá ba, imi sira ne'e baru sai saida, hatete ba ita. Maibé ita, sasán sira hanesan ne'e, situasaun sira hanesan ne'e la halo ami atu lakon esperansa ne'e. Dala ruma ita dehan, ai, aban ne'e merdeka lalais ona karik di'ak. Ita sente ne'e. Ya, balu hetan intimidasaun, balu hetan teror, balu ameasas, maibé ne'e la lakon espíritu. Momentu ne'ebá ne'e, iha última kampaña hotu tiha, depois de inimigu ninian responde, sira estraga sasán barak iha sidade Dili, oho ema, sunu uma, i populasaun barak mak halai tiha hotu ba foho, balu bá para iha UNAMET nian, balu bá para iha igreja sira. I ida-ne'e mak fó servisu todan ba ami, ami koordena bá mai, ami bá bolu fali sira, esklarese sira, tanba sira mak sei vota ne'e. Ne'ebé ami dehan sira halai tiha hotu, sé mak atu vota. Ne'ebé ami bá esklarese sira, sira lori sira fila fali mai iha sidade, i to'o momentu be dia 30 de agostu, hotu-hotu bá vota. Oras to'o Hafoin tama iha loron konsulta populár, loron 30 fulan Agostu. Loron hodi deside destinu timoroan sira-nia terus no susar durante tinan 24, husi invazaun no okupasaun Indonézia. Maske timoroan sira hetan intimidasaun no ameasa oioin, maibé sira la ta'uk mate, ho aten-brani hakat ba urna ida-idak, sentru votasaun, hodi deside Timor nia futuru. Iha loron ida-ne'e mós, timoroan balu mós tenke lakon vida husi hahalok brutalizmu no barbariedade milísia pró-autonomia nian. Hafoin populasaun sira partisipa no deside ona votu, populasaun balun obrigadu tenke dada an ba fatin sira seguru. Nune'e mós iha kapitál Dili, populasaun barak mak halai ba dare, no mós ba fatin seguru sira ne'ebé sira sente hakmatek ba. Hafoin eleisaun liu tiha, iha loron 4 fulan Setembru hanesan loron ida ne'ebé povu Timor-Leste simu nia vitória ukun rasik an, liuhusi konsulta populár loron 30 fulan Agostu, ne'ebé organiza husi Nasoins Unidas, hatudu ba mundu katak votante 344.580, ka pursentu 78,5, mak vota kontra autonomia espesiál, no votante 94.388, ka pursentu 21,2, mak vota ba proposta autonomia. Rakyat Timor Timur telah menolak usulan otonomi khusus. Rezultadu ofisiál anunsiu iha Dili, ne'ebé fó sai iha Hotel Mahkota ka Hotel Timor atualmente. Therefore, in fulfillment of the task entrusted to me by the 5th of May agreements, I hereby announce that the result of the vote is 94,388 in favour and 344,580 against the proposed special autonomy. Hafoin anunsiu rezultadu, povu Timor-Leste sente hamnasa no kontente. Maibé, liu loron balun de'it, nakfilak sai matan-been no tristeza, tanba hetan violénsia no torturasaun oioin iha territóriu Timor-Leste, husi liman kro'at Indonézia nian no milísia pró-autonomia sira. Iha fulan Setembru nia laran, kapitál Dili no munisípiu sira nakfilak sai anar no ahuk desan, tanba hetan sunu no ahi suar lekar namkari. Molok Forsa Nasaun Unida mai iha territóriu Timor, militár Indonézia ho milísia pró-autonomia hakotu timoroan lubuk ida nia vida, no ema rihun 300 forsadamente desloka ba Timor Osidentál. Maioria infraestrutura, uma, komunidade no repartisaun públika sira hanesan eskola, banku, igreja, sistema irrigasaun, abastesimentu bee moos, rede telekomunikasaun iha territóriu, kuaze 100% hetan destruisaun totál. deside katak ita bele ukun rasik an ne'e. Momentu ne'ebá ne'e, sira bá halo votasaun ne'e, depois de rezultadu sai ne'e, inimigu lakon ne'e, Indonézia lakon, tanba ne'e maka Indonézia nia tentara sira-ne'e, nia milísia sira-ne'e halo iha sidade laran ne'e, oho ema, sunu uma, i barak maka terus ba situasaun ida-ne'ebá. Korrente ukun no tirania estranjeiru hakotu ona. Epizódiu foun ida ba Timor-Leste. Nune'e, rai ne'ebé manán vontade populár timoroan sira-nian hahú tama iha faze tranzisaun, iha ne'ebé primeiru governu tranzisaun UNTAET. Governu tranzisaun lidera husi Sérgio Vieira de Mello simu pose iha loron 15 fulan Jullu tinan 2000, ho nia membru sira mak hanesan administradór tranzitóriu ONU nian Sérgio Vieira de Mello, Peter Galbraith, Ministru Asuntu Polítika no Tasi Timor, Jean Christian Kedi, Ministru Polísia no Servisu Emerjénsia, Michael Francino, Ministru Finansas, Gita Haunawa Weekes, Ministru Justisa, José Ramos Horta, Ministru Negósiu Estranjeiru, Mari Alkatiri, Ministru ba Asuntu Ekonómiku, Ana Pessoa Pinto, Ministru ba Administrasaun Interna, João Viegas Carrascalão, Ministru ba Infraestrutura, Filomeno Jacob Abel, Ministru ba Asuntu Sosiál, Florindo Pereira, Ministru ba Administrasaun Interna, Ovídio de Jesus Amaral, Ministru ba Infraestrutura. Governasaun ida-ne'e disolve iha loron 20 fulan Setembru tinan 2001, no kontinua ba segundu governu tranzisaun, no nafatin lidera husi Sérgio Vieira de Mello, ho nia membru governu hamutuk 25 mesak timoroan, ne'ebé nia mandatu hahú husi loron 20 fulan Setembru 2001 to'o loron 30 fulan Abríl tinan 2002. Governu tranzisaun nia servisu mak prepara kondisaun sira hodi hakat ba restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, ne'ebé hala'o iha loron 20 fulan Maiu 2002, hodi deklara ofisialmente rai ne'e ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hanesan Timor-Leste, hanesan nasaun no estadu soberanu ida iha mundu. Tama restaurasaun, Timor-Leste hahú tama prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál. Hahú husi zero iha setór xave sira hotu, no hetan tulun husi nasaun parseiru sira, fazeadamente, hodi instala no harii instituisaun governamentál sira. Iha ne'ebé, primeiru governu konstitusionál, lidera husi Primeiru-Ministru Mari Bina Mude Alkatiri, iha governu dahuluk ho orsamentu ne'ebé natoon finansia ba atividade tomak Estadu nian. Hafoin mosu krize polítika, Primeiru-Ministru rezigna an, no tuirmai iha governu daruak lidera fali husi José Ramos Horta. Maibé, hafoin José Ramos Horta deside kandidata an ba Prezidente Repúblika, Stanislau Aleixo mak kontinua hanesan Primeiru-Ministru ba terseiru governu konstitusionál. Ha'u asume kargu hanesan Primeiru-Ministru. Ne'e iha períodu ida ke difisil tebes. Husi krize, kontinuasaun, haree situasaun ne'ebé ke krize iha altura de 2006, mai 2007, kontinuasaun haree tau matan ba instituisaun Estadu sira-nian. I ao mesmo tempo, haree oinsá maka prepara ita-nia rain ba eleisaun ne'ebé ke hala'o iha jullu 2007. Mandatu ne'e ki'ik tebes, maibé ami konsege fó kontinuidade ba servisu ne'ebé ke hala'o tiha dezde primeiru governu konstitusionál, mai ba segundu governu konstitusionál. Por ezemplu, altura ne'ebá iha mós problema boot ida ke enfrenta iha segundu governu konstitusionál, maka falta foos iha ita-nia rai laran. Krize foos iha ita-nia rai laran. I ami konsege rezolve ne'e. Iha fulan neen laran ami konsege rezolve asuntu ida-ne'e. I, ao mesmo tempo, mantein servisu, atividades produtivas. Biar difikuldade barak, mantein atividade produtiva, agrikultura kontinua hala'o nia servisu, hamutuk ho ita-nia to'os-na'in sira. Altura ne'ebá, se ita-boot sira hatene, ita, se 2006 i 2007, ita-nia orsamentu ne'e mós ki'ik hela de'it. Orsamentu ne'ebé ha'u simu pratikamente mais orsamentu ne'ebé husi segundu governu konstitusionál. Ne'ebé altura ne'ebá, señór José Ramos Horta mak hanesan primeiru-ministru. Asuntu importante ne'e mós, maka ami altura ne'ebá tenta garante fornesimentu eletrisidade. Portantu, ne'e kestaun sira ne'ebé ke ami altura ne'ebá tenta rezolve, para além de outros serviços ne'ebé ke hala'o hela iha rai-laran. Agora, altura ne'ebá mós, se ita hatene, ita iha mós tropas australianas iha ita-nia rain. Entaun, buat ida ke servisu ne'ebé ke hala'o desde segundu governu konstitusionál, hanesan primeiru vise-primeiru-ministru, iha relasaun di'ak ho be estabelese relasaun di'ak ho forsas australianas ne'ebé ke estabelese ita-nia rain, para servisu hamutuk ho ita-nia Forsas de Defeza i Seguransa, hodi garante estabilidade iha ita-nia rai-laran. Iha kuartu no kintu governu lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão. Sestu governu lidera husi Rui Maria de Araújo. Mai ita hotu husik hela halerik, hodi hakat ba oin, nu'udar povu, nu'udar nasaun, no Estadu soberanu. Sétimu governu lidera husi Mari Alkatiri. Atu aumenta mós kapasidade ba ita-nia rekursu. Oitavu governu lidera husi Taur Matan Ruak. Governu hotu foka ba área tolu importante. No nonu governu lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão. I bele ajuda ita atu dezenvolve ita-nia rain. Ohin loron governasaun to'o dasia ona. Programa no polítika públika oioin mak foti no deside ona. Maibé mehi ba prosperidade no moris di'ak sei dook husi espetativa. Orsamentu kada tinan aprovadu hodi ezekuta iha setór xave sira ba hametin instituisaun Estadu no garante dezenvolvimentu nasionál. Maibé rezultadu seidauk abranje ba setór hotu. Igualdade, armonia sosiál no konsensu nasionál ba prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál sei la'o fazeada. Ita haree ba mai ne'e povu ne'e seidauk liberta. Tanba barak mós sei halerik hela. Halerik hela, barak mós sei kiak hela. Tanba ne'e maka husu ba governu sira, husu ba parlamentu, prezidénsia, atu halo oinsá para bele lori fali ita-nia povu ne'e iha susar no terus ida-ne'e bele bá hetan netik buat ruma ne'e. Ne'e maka para ida-ne'e akontese tenke servisu maka'as. Liuliu hosi membru governu sira tenke servisu maka'as. I halo nu'usá para ita bele hasai ita-nia povu ne'e iha mukit to'o kiak ba di'ak uitoan ne'e. Ita hotu-hotu hamutuk mak bele dezenvolve. Kuandu hotu-hotu la hamutuk, dezenvolvimentu ne'e simu. La iha arti. Porquê? Porque ita sei moris ema seluk nia terus, ema nia tanis nia leten. Labele fali. Agora la'ós ona tempu fó terus ba malu. La'ós ona tempu fó tanis ba tama malu. Mai ita hamutuk, nafatin hatudu ita-nia unidade, atu bele hetan rai ida-ne'e, moris povu ne'e moris dignu, povu moris di'ak, ne'e só ita hamutuk. Ita sei fahe malu, ita sei oho malu, sei hafu malu, odi malu, ne'e la lori buat di'ak ba ita-nia rai. Ohin povu Timor-Leste relembra hikas momentu moruk ida iha istória luta timoroan sira-nian. Ohin timoroan sira hotu hanoin hikas fali loron istóriku no desizivu ba hakotu korrente tirania ukun estranjeiru, liuhusi pregu no lapizeira iha tinan 25 liubá. Konsulta populár rezultadu ida husi prosesu ida. Parte ida husi prosesu ne'e. 30 de Agostu nu'udar loron markante ida, tanba timoroan sira hotu deside Timor nia destinu no estatutu atu bele sai hanesan nasaun soberanu ida iha nasaun sira iha Sudeste Aziátiku no perante komunidade internasionál katak vontade populár no kompromisu timoroan sira mak ukun rasik an, maske tenke sosa ho ruin no raan, terus no sakrifísiu oioin. Selebrasaun loron referendum 30 de Agostu ba tinan 25 ne'e, nu'udar mós oportunidade osan mean ida, nu'udar momentu refletivu ida ba timoroan sira hotu, hodi hanoin hikas sakrifísiu no mártir no erói sira ne'ebé fó ona sira-nia vida ba liberta pátria. Selebrasaun loron istóriku ne'e nu'udar mós viajen ida ba pasadu, hodi refleta iha prezente, nune'e motiva no enkoraja nafatin ita ida-idak nu'udar timoroan, hodi kaer metin prinsípiu no valores ukun rasik an, hodi realiza mehi saudozu no erói libertasaun nasionál ba Timor-Leste ida prósperu, iha dame no armonia sosiál. Hein katak ho selebrasaun tinan 25, selebrasaun konsulta populár ne'e bele sai momentu istóriku no reflesaun ba timoroan hotu. Iha ne'ebé de'it bele kontribui ho kompeténsia, matenek no neon badaen ida-idak ba Timor-Leste ida di'ak liu iha loron ohin no loron aban, tuir valór no norma timoroan sira-nian, ho onestidade, responsabilidade no integridade, hodi realiza mehi saudozu no mártir erói libertasaun nasionál sira-nian. Povu tomak, ba ita-nia joven sira, 30 de Agostu ida be iha funu laran ne'e la hanesan ida be rai di'ak nian. Tanba ne'e maka uluk inimigu tutuir ita, inimigu sei kilat ba ita, ita hodi be 30 de Agostu ba halo referendu, ita vota, ita manán. Mas agora, ita situasaun hakmatek, rai di'ak ona, importante liuliu mak hotu-hotu rona malu, fiar malu, koopera ho Estadu, koopera ho polísia, koopera ho autoridade sira hotu-hotu para ita bele tuur hakmatek, pás ba ita-nia rai. Maluk sira, alin sira foin-sa'e ohin loron, tenke tau iha ita-nia hanoin, ita-nia pensamentu, katak luta ida-ne'e la'ós ema tau iha bandeja mak fó ba ita. Ema hotu sofre, ita-nia aman, avó, tian, tiu, ita-nia inan sira, fó sira-nia isin tomak hodi liberta rai ida-ne'e. Entaun ohin, mai ita hamutuk, nafatin hatudu ita-nia unidade, atu bele hetan rai ida-ne'e, moris povu nia moris dignu, povu moris di'ak, ne'e só ita hamutuk. Ita sei fahe malu, ita sei oho malu, sei hafu malu, odi malu, ne'e la lori buat di'ak ba ita-nia rai, ba futuru ba ita-nia oan no bei-oan sira. Ha'u atu dehan de'it ba ita-nia maluk sira, a partir de líder sira, to'o mai joven sira, mai ita tun to'o kraik, ita dehan de'it hanesan ne'e. Tenke brani fó hanoin ba malu. Kuandu brani ona fó hanoin ba malu, quer dizer ita hanoin malu duni. Hotu-hotu iha espasu ita-nia rai ne'e. Labele ita forma ita-nia sosiedade ne'e, dehan katak atu liberta ita-nia povu, ita la liberta fali ita-nia povu, maibé ita liberta fali ita-nia sosiedade ne'e hanesan ada yang hidup di langit yang ketujuh, ada yang bernapas di bawah lumpur. Ita Timor tama tiha ona 25 anos popular consultation. Konsulta populár ninian, mai ita servisu hamutuk, dezenvolve ita-nia rai ba futuru ne'ebé mak di'ak liután, ba ita ho ita-nia jerasaun ne'ebé mai, tuirmai. Hodi selebra loron 30 de Agostu, nu'udar loron konsulta populár, ne'ebé husi loron ida-ne'e mak povu determina, ho sira-nia determinasaun no desizaun tomak ba konsulta populár nian hodi hili dalan independénsia ninian. Tanba ne'e selebrasaun loron 30 de Agostu, loron referendum, ba dala 25, nu'udar festa populár ba Lautém tomak no ba Timor tomak. Ita-nia na'i-ulun sira, ha'u hanoin katak ita presiza haree fila fali ita-nia vizaun, vizaun ba futuru. I liuliu artikula iha ita-nia planu estratéjiku nasionál. Ha'u hanoin katak presiza haree ita-nia planu sira-ne'e, maibé tenke ho konsulta baze. i depois para iha partisipasaun husi povu tomak. Kuandu sira komprende, sira defende ida-ne'e. Hanesan mós uluk, kuandu povu mak komprende katak independénsia ne'e liberta sira, sira hamriik, sira halo funu. Espíritu ida-ne'e mak ita presiza buka oinsá mak bele hetan iha ita-nia sosiedade. Segundu, ba joven sira, dala barak joven sira ema dehan sai alvu krítikas públiku. Dala ruma iha istória ita haree iha nasaun sira ne'ebé luta ba sira-nia independénsia, ne'e barak joven sira. Maun Xanana tinan 50 liubá, nia mak juventude ida. Hanesan mós doutór Mari Alkatiri, Ramos Horta, sira juventude. Halo polítika iha era ne'ebé sira sei joven. Tanbasá sira bele, imi labele? Ita presiza hatudu ita-nia karáter, ka ita-nia beiala sira la hatene lee no hakerek. Maibé ohin loron ne'e ita bele lee no hakerek. I ita matenek, sosiedade ne'ebé inkluindu, parese kompara ho sosiedade barak iha mundu, ita mós inklui sosiedade ne'ebé matenek. Maibé ita tenke estuda maka'as, em vez de tuku malu maka'as iha baze, bele sai detrimentál, ladún tulun ita-nia moris iha futuru. Halo fali, ita hotu-hotu halo reflesaun, ita hotu-hotu halo reflesaun, ita hateke fali ba malu, la'ós hanesan adversárius, Satanás inimigu, ita hateke fali ba malu, hanesan timoroan rasik, ita komesa hanoin hanesan ne'e. 22 anos ona ukun an. Tinan 5 tan, tinan 10 tan, tinan 20 tan, se hanesan ne'e nafatin ka tenke di'ak liu, ha'u hanoin tenke di'ak liu. Entaun, ita halo reflesaun, aproveita loron boot ne'e, halo reflesaun. Na'i Maromak loke, matebian sira loke netik ita-nia neon para ita bele iha diferensa, iha polítika, iha buat, bele kritika malu, kritika, maibé labele hirus malu ba, ita hamutuk nafatin. Ha'u hakarak iha ne'ebé-ne'ebé eventu ruma importante tuur hamutuk, liuliu líder sira-ne'e, se bele hamutuk para dalan ne'e luan ba ema hotu. Ha'u bele partidu ida-ne'e, ita bele partidu seluk, mas ita la'ós inimigu malu. Ita bele kritika malu de'it, ne'ebé hanoin nafatin, hateke nafatin ba futuru. Ida ba kotuk ne'e, lori mai ida be buat di'ak nian, ida be la'en ne'e lalika, soe ona.